Ноябрӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Перекет банкне туса хунӑранпа 172 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Хӑй ҫуралнӑ кунӗнче унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчи кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ун пирки республика хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Перекет банкӗ пирӗн республикӑри чи пысӑк финанс институчӗсенчен пӗри. Наци банкӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх унӑн пулӑшӑвӗпе Чӑвашра пурӑнакансен 40 проценчӗнчен пуҫласа 60 проценчӗ таран усӑ кураҫҫӗ. Паян тӗрлӗ форматлӑ икҫӗр ытла офис ӗҫлет. 2013 ҫулта кӑна банкӑн 18 пункчӗ уҫӑлнӑ, пӗтӗмпе республикипе вара 38. Ҫӗнӗ офиссене тӳрех уйӑрса илме пулать. Тӗп улшӑнусем вара шалта. Ҫӗнӗ филиалсенче ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Унта харпӑр хӑйне банк ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтермелли, клиентсене кӗтмелли, консультаци, ыйтусене хӑвӑрт тивӗҫтермелли тата кӗтмелли зонӑсем пур. Экономикӑна инвестици хывасси банк ӗҫ-хӗлӗнчи тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри. 2013 ҫулта керамика кирпӗч кӑларакан завод ҫӗклеме банк 800 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ. Етӗрнери сӗт заводне те ун укҫи-тенкипе хута янӑ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Константин Киргизов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, вӗсем строительствӑна чӑннипех те чи нумай укҫа хывакансем. Банк патшалӑх программисене хастар хутшӑнать. Харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхӗсене аталантарма кӑҫал республикӑра 6,000 ҫын ытла кредит илнӗ. 2010 ҫултан вара 38 пин ытла. Ку кӑтартупа чӑвашсем Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ҫамрӑк ҫемье программӑпа Чӑвашра пин-пин ҫын хваттер туянма пултарнӑ. 2000-мӗш ҫулсенче республикӑра банкомат шучӗ ӳссе кайрӗ. Клиентсем тата тепӗр ҫӗнӗлӗхе хӑвӑрт алла илчӗҫ. Ку вӑл мобильлӗ банк. Уйӑхра вӑл пулӑшнипе 800 пин ытла операци туса ирттереҫҫӗ. Перекет банкӗ ҫаксене пӗтӗмпех халӑхшӑн тӑрӑшса пурнӑҫлать. Перекет банкӗн миссийӗ – пурнӑҫпа пӗрле пыратпӑр.